Ni sa bula vinaka tale mai vei kemuni na turaga, marama, nana, era kemuni na nau, na gone ni dau vamuria tiko mai na porokaramu qoka, na Aua e Veisautaki e Vuravura. Keitou vakavinavinaka na nomuni dau ni veiqaravi, ni rawa tale vei keitou me da na mai veitauraki ena ulutaga levu qoka na Aua Veisautaki Vuravura. Ia ni se bera ni da tekivu daumaka me keitou vakilai keitoutaki vei kemuni. O yau o Ioana Ravonokula, marama ni Navuloa, Bureta, Ovalau. Naka, na yacaqu o Flori Rokora, au na marama ni Tuca, Vanuabalavu mai Lau. Emeni. Na yacaqu o Mere Waqa, au marama ni Cakova, Moala mai Lau, vakawati Naqia, Wainibuka. Soqosoqo lotu e Bilivanua Church, na ikaono Tacirua. Na ulutaga da na veitalanoataka se keitou na nomuni dau ni veiqaravi na veiwasei tiko kina na siga nikua, sa i koya na masu ni vakacaucau se na masu ni vakavinavinaka. Ni se bera ni da tekivu, daumaka me da cuva sobu me dua na noda masu. Naka. Kemuni saka Jiova na neimami Kalou, na neimami Kalou cecere, na neimami Kalou dau loloma. Turaga, keimami vakamuduo ka vakacaucautaki kemuni ka vakavinavinakataki kemuni ena tiki ni aua oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga. Turaga, na tiki ni aua oqo, au tusanaka, taumada Turaga, na tusanaka na neitou bula. Turaga, keitou vada ivalavala ca. Ia Turaga, keitou sa kerea na nomuni veivosoti kei na nomuni veivakasavasavataki kei na neitou bula Turaga. Ni bera ni keitou na wasea na nomuni tukutuku ena tiki ni aua oqo. Turaga, au sa kerei kemuni na Kalou. Emeni. Au sa kerea na nomuni Yalo Tabu Turaga. Me na nomuni Yalo Tabu dau ni veivakavulici. Me na mai tiko vata kei keitou, ka na vosa tiko vei kei, ka veivakavulici tiko vei keitou Turaga. Me rawa ni keimami na rogoca na nomuni vosa ena tiki ni aua oqo na Kalou. Me na rawa ni keimami na, me na dei vei keimami. Me na rawa ni keimami na vakaitovotaki keimami kina. Me na yaco Turaga me ra na rogoca o ira era vakarorogo tiko mai ena tiki ni aua oqo Turaga. Me ra vakauqeti na yalodra na Kalou, na nomuni dina na Kalou. Turaga Jisu, ni yalololoma na Kalou. Ni liutaki keitou ena tiki ni aua oqo. Keitou vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai. Me nomuni, me nomuni tiko ga na neimami Kalou dau loloma. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Me vaka au sa tukuna oti na nodatou ulutaga se na ulutaga keitou na veitalanoa kina ena siga nikua, na masu ni vakacaucau se na masu ni vakavinavinaka. E daumaka me da semata mada vata kei na ulutaga sa oti vei iratou na neitou itokani se na wasewase ratou sa qai veiwasei sa oti. Vakabauta na nodratou ulutaga e vaka tu vaqoka, na Kalou e raici au, se na Kalou e raici keda. Io ni da semata na vakasama ya ki na ulutaga se na neitou ulutaga na masu ni vakacaucau se na masu ni vakavinavinaka, na Kalou sa rai tu mai. Koya sa qai cava? Waraka tiko na noda masu ni vakacaucautaki koya se na masu ni vakavinavinaka. Daumaka me na tou na raica e dua na tiki ni Vola Tabu me na laveta se semata na vakasama se na ulutaga ni masu ni vakacaucau se na masu ni vakavinavinaka. E kune tiko mai vei na Same 65 tikina e 1. Same 65 tikina e 1, ko liga totolo kina, e rawa ni vakarogotaki mai. Sa waraki kemuni tiko na Kalou. Sa vakavinavinaka mai Saioni. Ena vakayacori tale ga na ka kau sa bubului kina vei kemuni. talei, matata na noda itukutuku na yakavi nikua, se semati tiko vata kei na ulutaga, na masu ni vakavinavinaka se na masu ni vakacaucau. Ka ni vaqo ka na Kalou na Tamada vakai koya, o koya e waraki keda tiko mai Saioni. Sega ga ni waraki keda, vaka tale ga kina meda cava, meda vakacaucautaki koya. Mai vei na vakasama ya, au vakabauta dodonu me dau tiki tiko ni noda qaqa ni masu na masu ni vakacaucautaka na Kalou, se na masu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Se e rawa ni da tukuna vaqoka, ena sega ni taucoko na masu kevaka e sega ni tiki tiko ni nomu masu mo dau vakacaucautaka na Kalou, se mo vakalagilagia na Kalou. Se rawa tale ni da tukuna vaqoka, dua tale na kena vosavosataki. Kevaka iko sega ni vakacaucautaka, na gauna, na veigauna ni ko dau masu, iko sega ni vakacaucautaka na Kalou se vakavinavinakataka na Kalou, kena ibalebale iko nanumi iko tiko ga vata kei iko. O yau ga qo, o yau ga qo, o yau ga qo. Ni ko vakacaucautaka, vakavinavinakataka na Kalou, iko na vakila mada ga vakai iko. Baleta na Kalou e vu ni noqu bula vinaka, na Kalou e vadrati au na mataka nikua, e solia tiko na icegu ni bula, tatuki tiko na noqu uto na veisiga, ena vuku ni Kalou qoka, o yau e dodonu mo vakasuka na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai, me nona duadua ga na Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Ena ulutaga qo qei, e rua mada ga na vosa qo, e? Like the prayer of praise, e? So na masu, na vakacaucau, e? So, o koya e vosa tiko na bibi ni masu. Kena ibalebale na masu ya me tiko kina na vakatutusa ni gusuda, na kena laveti na Kalou qo, e? Au kila e dua na vosa tale ga e veitautauvata kei na vakacaucau na praise, e, na adoration. Amen. E, na adoration, kena ibalebale keda laveta na Kalou. Au vakasamataka mada na noda bula ni vakacacabo, na noda itovo, vaka na iTaukei. Ni da sa lai vakacacabo vei ira na noda turaga, eda laveti ira. Na veivosa e tuvani ena nona laveti vakaturaga saka yani vua na tui. E? Vunivalu. Ia qo, ena vuku ni noda vakacaucautaka tiko ko na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Emeni. Kena ibalebale, e basika i yaloda e dua na yalo ni veidokai se vakarokoroko, e? Ia, mai na yasana kadua ni waraki keda, ni da masu tiko yani vua na noda Kalou ko koya wawa. E talei tukuna o Tevita, e, me vaka tou sa wilika oti na tikina ya. Sa waraki kemuni tiko na Kalou na vakavinavinaka mai Saioni. E, na kena vavalagi e tukuna tiko, baleta vakaviti sa vakavinavinaka ga, e. Levu na gauna, e. Ia, e, kena vavalagi e tukuna tiko praise awaiteth thee. Amen. So, kena ibalebale e namaka na Kalou na veilaveti tale ga me vakayacori yani vua. Au raica o yau na vakasama qo na vakacaucau ena vuku ni masu. Vaka keda na biuti koya sara na noda Kalou na nona itutu. Amen. E, ni gauna da vakacaucau kina vei ira na noda turaga vakavuravura, keda biuti ira. Acknowledge taki ira na nodra itutu vaka veiliutaki mada ga na noda vanua. Na turaga saka na Tui Cakau. Na turaga na Tui Nayau. Se vakacava? Ia qo na Turaga ni turaga, na Tui ni tui, na noda Kalou e veibuli, e lewa. Na adoration se praise ena laveti kina eso na vakatutusa. Eda na tukuni koya ni ko koya dina who he really is. O koya na noda Kalou, e. Ia, ena vakanananu ni masu. Na masu na vakacabo isoro. Baleta rau veisemati tiko na masu ni vakacaucau. Na Iperiu na kena wase 13, e, na tikina e 15. Au vakavinavinaka meu wilika mada ga yani. E tukuna tiko vaqo na tamata ni Kalou o Paula. Ia ko koya oqo meda qai vakacabora tiko ga na imadrali ni vakavinavinaka vua na Kalou. Ena vukuna oqori, na vua ni tebe ni gusuda, ni da tusanaka tiko na yacana. Kena vavalagi, e basika sara ga kina na vosa oqo na praise, e? Let us then always offer praise to God as a sacrifice through Jesus, which is the offering presented by lips that confess him as Lord. Na masu sa ikoya na noda vakacabo isoro. E? Keda da lako vua na Kalou ena masu, keda kauta yani na noda isoro. So prayer is a sacrifice. Qai tukuna tiko vaqo o Paula, raica, offer-taka na nomu sacrifice na masu, e, na mai na vakatutusa ni tebe ni gusuda. Kena ibalebale na noda vakatusa, laveta na Kalou oqo ena bula ni veivakacaucautaki, na bula ni veilaveti. E dua na ka e waraka, namaka na Kalou. Ia na itini ni Iperiu oqo, e lai tukuna tiko na kena ivakacava na tikina e 16. For with such sacrifices God is well pleased. Amen. E? Vakamarautaka. Vakamarautaka, io. Ni sa vinakata sara na Kalou na imadrali vaka oqo. Na cava tale e waraka? Kevaka au sa kila rawa tiko ni marautaka na Kalou na bula ni vakacaucau, ni biuti koya na nona itutu dina vakalou, Amen. Me kakua ni qai mudu na vakatutusa ni tebe ni gusuda, me da vakavinavinaka, vakacaucautaka tiko na Kalou levu oqo ena veigauna. Baleta inaki ni noqu vakacabo isoro, inaki ni noqu masu, inaki ni noqu qaravi Kalou. Mo vakamarautaka na Kalou. And this is a sacrifice that pleases God. He is well pleased with. So why not keep on praising? Amen. Da raica na vakasama oqo. Au vananuma lesu tale kila na gauna ni da dau masu ni kana, e. So na gauna eda cakava wale tu ga ni na masu ni kana me caka tu ga ni me rawa me totolo. Ia eda sega ni rokova tiko na noda Kalou. E dodonu me da dau, e yali tiko na vakavinavinaka kei na vakacaucau vua na Kalou. E yali tiko. So na gauna keda sa dau masu, sa dau tekivu sara tu ga na kerekere. Eda dau liu tu ga ni, Turaga, kerekere ni yalololoma, ni vakalougatataka na kakana oqo. Io, e yali tiko na vakacaucau kei na vakavinavinaka. E dodonu me da dau vakavinavinaka, se da liu tiko na vakavinavinaka kei na vakacaucau ni se bera ni da masulaka na kakana. Baleta na noda Kalou ga, o koya na noda nuinui, o koya e veivakalougatataki tiko mai na kakana eda vakayagataka tiko, e. Amen. Hallelujah. Da raica na Vola Tabu, e levu era na tuwawa ni Vola Tabu era dau liu ga na bula ni vakavinavinaka se vakacaucautaka na Kalou. Vakabauta e dua kilai levu oqo na turaga o Tevita. Da na raica na nona ivola na Same wase 22, tikina 22 kei 23, me wilika mada vei keda, Same 22, 22, 23, kena ikatini oqo: Au na vakatusa na yacamuni vei ira na wekaqu, ena kedra maliwa na isoqosoqo lewe ni lotu, kau na vakavinavinaka vei kemuni. Qai ka 23, kena ikatini oqo: Oi kemudou sa rerevaki Jiova, dou vakavinavinaka vua, dou vakacaucautaki koya, oi kemudou kece na kawa i Jekope, dou rerevaki koya, oi kemudou kece na kawa i Isireli. Emeni. Da raica na bula qoka o Tevita, e? Sa bula ga ni vakatutusa. Kila na cava? Ni sa tiki tu ni nona bula na vakacau, vosoti au, au tukuna vakatutusa. Ni tiki tu ni nona bula na vakacaucau kei na vakavinavinaka. O koya mada ga, o koya sa lai wasea vei ira na wekana. Me ra kila na wekana. Se me rawa tale ga ni tiki ni nodra bula na wekana na vakavinavinaka, e? Se na vakacaucautaka na Kalou oqo. Sega ga ya, kena ikatini oqo, lako vei ira na nona vosa oqo. Ka ko o ira ga era rerevaki Jiova. E dodonu me ra dau ia na vakavinavinaka se na vakacaucautaka na Kalou oqo ka. Baleta da taroga cava na vuna. Au vakabauta na vuna ga baleta ni cava? O koya na dauniveibuli. Praise the Lord. O keda na cava? Keda na ka buli. Qai kena ikarua, vei na vakasama ni tiko ga na vakacaucau. O koya e one way, o koya e sega ni give and take, iko vakacaucau, koya e sega. Na Kalou o koya e deserve taka na veivakacaucautaki se na vakavinavinaka. Sega ni o iko, io vuqa na gauna, o keda sa dau, da vosa vavalagi, da taura na credit ni dua, ni ko rawata dua na ka vinaka. Tamata sa vakacaucautaki iko, sa guilecava na source, se o gone ko, se na turaga, vosoti, na turaga, ko koya sara ga na vu ni nomu rawa ka, se na vu ni nomu excel e dua na ka. Io da guilecava sa da vakacaucautaki keda. Io vakavinavinaka. Veivakananumi tale o lomalagi vei keda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni veigauna kece me da dau masu, me tiki tiko ni noda masu na vakacaucau. E, ka me da wasea vata na joy oqo vei ira na wekada, vei ira eda veimaliwai ena veisiga. Emeni. Ena ma, cava tiko ga oqo, na Same 22, tikina e 22 kei na 23, qo qai mosi mai ga kina na vakasama qori. Ni o Tevita ko sa publicly acknowledge taka, e. Kila, e tukuna tiko na Maciu 12:34. Ni sa vosataka na gusuda na ka e sinai kina na cava? Na lomada. E, o Tevita sa dua na ka na kena sinai tu ga na tebe ni gusuna, ko sa vatusa tu ga na ka e sinai tu i lomana. Na bula ga ni praise, na bula ni vakavinavinaka. So, kena ibalebale, I believe, ko koya kam, excitement na sinai vei koya. Excited o koya me tukuna na ka qo. This is good news. Out of joy, e? Kila o keda me dodonu me da rekitaka na noda vatusa. Baleta o Jisu tale ga tiko, kaya tale tiko ga o koya, kevaka iko maduataki au matadra na tamata, au tale ga au na maduataki iko. So na gauna e dau, na tevoro dau via suppress taka na noda bula vinavinaka. Siti, e cava, e? E segai. Na tamata sa sinai na lomana, na vinaka ni ka e cakava kina vua na Kalou ena overflow. Na overflow, na bula ni vakavinavinaka. Au taleitaka tale ga na bula nei Tevita, baleta au dau raica, out of joy, out of excitement, o koya dau laveta tiko ga kina na Kalou oqo, e. Au dau kaya mada ga, kila ni keda qarava tiko dua na Kalou e bula. E sega ni da lai vakaloloku tiko na noda qaravi Kalou. Ena dodonu me basika taumada mada vei keda. O yau kevaka e marau tiko na yaloqu, baleta na vakacaucau, au vakabauta ni rau veiwekani vata kei na reki. Baleta ni reki marau na lomada, ena basika na body language ena tukuna. Eda na excited taka na noda qarava na Kalou oqo. Da na lako yani, eda na praise the Lord. Come, hug my sister. Se na cava? Mai, sa rui vinaka na Kalou. Ko na mataqali excitement ya, e dodonu me tikitiki na noda bula. Oqo Tevita e kaya tiko oqo na Same 22. Au na vakatusa na yacamuni ena vei ira na wekaqu. Kena ibalebale ko sega ni keep taka tiko ga vei koya. Sega ni kanakana lotaka na excitement qo. Ia ko cei era ni tabonaka rawa ni sa reki na lomada meda express taka mai tuba na cava? Na ka e sinai kina e lomada, e? Ia, e sega wale ga e kea, ena kedra maliwa ni soqosoqo lewe ni lotu. Ia na vakavinavinaka. Au kila ni keda veitalanoa tiko vaka na noa tou veiwasei tiko. Meda duri, meda dau tukuni yalo. Meda duri, meda vakavinavinaka. Vaka dau dredre na duri ena vuku ni kena tukuni yalokataki na ka levu, na ka vinaka e cakava tiko na Kalou. So, au vakavinavinakataka kina ke sa tiki ni bula nei Tevita qo, e dodonu me tiki ni noda bula tale ga. Eda na excitement mada vata mada e dua. Na qai rawa ni excitement e se marau reki qo ena tara noda vuvale. Ena qai rawa ni da impact yani kina cava? Ki vei ira na tani, na isoqosoqo lotu. Eda na sega ni lai dadabe lo tiko ga. Out of excitement, da na via duri, da na via vakaitavi, da na via vakatusa na vinaka ni Kalou, e? Amen. Au kerea me tou raica mada na Same, kena wase 42. Same 42, tikina e 4, e? Tukuna tiko na nona vosa. Niu sa nanuma na ka oqo, sa luvu na yaloqu ena lomaqu. Niu a lako vata kei ira na lewe vuqa. Ki na vale ni Kalou. Au a lako vata kei ira ki na vale ni Kalou. Ena domo ni reki kei na vakavinavinaka. Kei ira na lewe vuqa era ia na solevu tabu. Emeni. Na tikina oqo e vakaraitaka na daunisame ni a lako vata kei ira na lewe vuqa ena lewe ni soqosoqo lotu, ki na vale ni Kalou. Na tikina oqo e dua na tikina bibi ni dodonu meda rekitaka na vakavinavinaka. Amen. Praise the Lord. E dodonu meda rekitaka na vakavinavinaka. Amen. Vaka ga au sa tukuna tiko mai, na joy vei Tevita qo ni tiki tiko ni nona bula. Ko sa wasea vei ira na wekana. Au vakavinavinaka, ko tamai koya e wasea vei ira na lewe ni cava? Lewe ni nodra soqosoqo lotu, ko sa sega ni rawa ni cava? Tinoca rawa na marau qo, e. Talai ko na raica tale ga vei na nona ivola na Same 35, 28. Vata vaqoka. Ia na yamequ ena tukuna na nomuni lewa dodonu kei na nomuni vakavinavinaka ena veisiga kece ga ka bogi. Vaya, na Kalou, na vasuti au, na Tevita, na tui qo Tevita. Kena ivaqo, sa tiki tu ni nona bula, kena ivaqo na veisiga kece ga ka yaco me bogi. Sa tiki tu ga ni nona bula na cava? Na vakavinavinaka, na vakavinavinaka, na vakavinavinaka. Vakabauta vei keda, kevaka iko sa qai vakilakataki qoka baleta na bibi ni vakacaucautaka na Kalou. Vakabauta dodonu meda kerea na Yalo Tabu me vukei iko, vukei au me rawa ni tiki ni nomu bula na cava? Na vakavinavinaka. Me rawa vei iko na nomu qaqa ni masu kece. Me vaka tukuna na wekaqu qoka, na gauna ni masu mada ga ni kana. Dau cava? Da sa dau variritaka. Vakauasivi ni da sa via kana tu. Dau e so na masu sa vaka ga me sa, na ure ni tukuna na rai, me se serekalitaki. Na ka ko cavuta da sa veicavuta vata kece. Io, da vakavinavinaka. Veivakananumi tale o lomalagi vei kemuni na vakarorogo tiko. Vei au me tiki tiko ni nomu qaqa ni masu na vakacaucau se na vakavinavinaka vua na Kalou qoka. Baleta na cava? O koya ga e tu kece kina vei koya. E a kauti kedatou mai vei na karua ni vakasama, na masu ni vakacaucau. Cava mada na masu ni vakacaucau na? Cava beka na nomu vakanananu mai na nodatou veitalanoa me baleta masu ni vakacaucau? Tou sa tukuna, tou sa raica o ira na tuai ni Vola Tabu era sa tusanaka ni sa tiki tu ni nodra bula na masu ni vakavinavinaka, masu ni vakacaucau. Cava beka e so na vakasama rawa ni ko kauta mai vei na masu ni vakacaucau? Cava na vuna e dodonu kina vei iko kei au me daru dau masu ni vakacaucau, se tiki ni nodaru masu na masu ni vakavinaka se masu ni vakacaucau? Amen. Ko gona ga ya, baleta ni ko koya e isoro. Amen. A prayer of praise. Ena vakanananu mada ga ni da raica na isoro, Na isoro e dua na ka eda laki vakacabora. Ni da masu, keda kila sara tiko ga sa oti na vakacabo manumanu. E? Vakasamataka mada na gauna ni vakacabo manumanu, na kena qarauni e dua na manumanu e sega ni tauvi duka, e bulabula vinaka sara tu ga, sega ni ca dua na tikina. Na bibi ni kena kau mai me mai sorovaki vua na Kalou. So sa kau laivi na vakacabo isoro ya, sa kena isosomi tiko nikua na masu. So na masu e vaka, ni da na raica, ena rai ya ni ko koya e dua na isoro, ka qai lewe ni masu tiko ya na bula, na yalo e reki ka marau, me vakasinaiti ena vakacaucau se vakavinavinaka vua na Kalou. Qai ke, me vaka tale ga ni tou sa kila tiko mai ni ko koya e dua na ka e waraka na Kalou, e namaka. Emeni. Qai ko koya na isoro e marautaka na Kalou, e vinakata na isoro vaka koya. Ena rai ya, e taucoko kina na noda na lako meda lai masu, se noda sema vua na Kalou. Baleta na cava? E sa na, au vakabauta na veitiki ni Vola Tabu tou wasea tiko mai ya, e basika tiko ga mai kina na vakayagataki ni yame se tebe ni gusu. So kena ibalebale, baleta oqo na tiki ni yago e vakayagataki vakalevu. Se vakacava? Ena noda kina na kalougata levu ni rawa ni da se vosa, e rogo na domoda. Ia na rogo kei na vosa ya ena vakatutusa ni tebe ni gusuda. E tukuna tiko kina na Iperiu 13 ya, confession of our lips. E? To continue to testify. Me continue, me vakatusa tiko na cecere ni Kalou levu oqo. Amen. Ena laveti tiko na Kalou, ia ena tekitaki na noda laveta na Kalou mai na lomada kei na noda vakasama, ena cakacaka kina na yame. So ena sega ni rawa ni da na galuvaka meda na vakatusa me rogoca na Kalou. Qai kau tale kina, dau taleitaka tale ga kina praise, ena vakasama oqo, the prayer of praise. Kila na tevoro ko koya e rerevaka ni ra praise na luve ni Kalou. From my experience, au via tukuna yalo mada ga, e. Kila, au kila ni keitou dau masumasu tiko i valenilotu. Dua na gauna au vakila kina na noqu cabe yani, au se liu i valenilotu. Au sa masu tiko, vakila na tense ni loma ni valenilotu, na atmosphere. Na bibi ni vakila, it's a wrong spirit. E? Baleta na keda meca, ko koya e cata ni da masu, ko koya e cata ni da vakacaucautaka na Kalou. Baleta gona na cava? Ko koya ka claim taka ni nona na itutu ya, e deserve taka na praise mai vei keda. But e nona, rightfully e nona ga na Kalou. Ni sa da tekivu meda vagolea na yaloda vua na Kalou just to praise him. And start to testify that he is our God, our creator, our maker. We lift him up, we exalt his name, we adore him. Kila na cava, e vucivuci sara vei Setani. Au sega mada ni taura na gauna meu rebuke taka. Au rebuke taka na yalo velavela koya au vakila ni tiko a volita tiko na surroundings, se na environment. But it was just a continuation of praise. Praise, amen. Ni sa tekivu ga meu tekivu laveta na Kalou oqo, meu put him in his right place, to tell him that he is God. Ni rogoca na yalo velavela, ko koya e suka sara ga. E sega na nona tikina kea. Au rawa ni kaya na vosa oqo, ko koya e pote. Amen. Kila, au vakavinavinaka, it was just through praise, au vakila kina ni yali na cava? Na tense ni vanua ya. Then, au vakabauta kina, you know, the prayer of praise, it's a praise, kila, e biuti koya sara ga na Kalou, na nona itutu e marautaka, and on the other hand, na tevoro tale ga e biliraki koya laivi. Amen. Sega ni sala cava daru cemuria kina na tevoro, so na gauna, o, so na gauna, o, just praise the Lord. Amen. Continue to praise God. Amen. Kila na cava? E sega kina na nona tikina na spirit of darkness. Koya dau via cakacaka na keda maliwa. E lesu tale vei na taro, taroga tiko, cava na vuna iko praise kina, e? Na vuna levu sara ga ya, ni da sotava dua na ka vinaka vaqo, cava? Da sa na Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, keda sa na vavinaka tu ga. Se solia mada dua na ka i vale, nomu loma ni vale, na nomu ta, se na nomu na. Iko na vavinavinaka ta, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, ta, vinaka vakalevu, sa na vatu ga vaya. Io, e so na veika, io, na vakavinavinaka me lako mai vei? Mai vu ni lomada. Mai na vu ni lomada sara ga me lako mai kina. Qai vaka tale ga vaya, ni da raica na vanua na noda itutu. O keda na ka buli. E? Keda na ka buli, na Kalou qo ko na dauniveibuli. Keda tekivu koso, keda cava koso. Qai dua ga na, dau levu ga na gauna da dau cava. Dau vinakata, levu na ka vaqo ka eda rogo kina vaya. Da dau vinakata tu me vaqo. Hallelujah. Ni dodonu me nona na Kalou na cava. Se deu vei koya na vakavinavinaka na ka. Ke dodonu me sara ga Turaga. Vinaka vakalevu ke sega o kemuni, o yau sega ni cava. Au sega ni rawata qo. O kemuni ga me suka tale vei kemuni na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai me nomuni, e? Vata ga na veika da rawata tu. E? Keda sega ni nodra vata noda kaukaua vakatamata. So e sakitaka tu na nodra vuku. So e sakitaka tu na nodra cakacaka. Na iyau era taukena. Ko vakabauta e sega ni tiki tu ni nodra bula na bula ni vakacabobilaka. Io, o keda se na tamata e vakabulai. E tiko vei koya na iyau, se sega ni tu vei koya na iyau, ko sa kila na me cava. Me nona na ka na vakavinaka. E ko tiki ni tou lesu tale vei na tamata o Tevita. Tevita da kila ni o koya e cava. Koya na tui. Koya na tamata vutunia, na ka kece tu vei koya. Io qai raica o koya ke sega na Kalou oqo ka e cava. E sega ni dua na ka ena rawata o koya. E ya na vuna sa qai tiki tu ni nona bula ena veisiga. Kena ibalebale oqo na veisiga me yacova na bogi. E praise tu ga kina o koya. E vakavinavinaka tu ga o koya. Baleta o koya ni raica o koya na nona vinaka, na nona rawa ka, na nona vuku, na ka kece o koya taukena tu. E mai vua na Kalou. Sa dodonu me suka ga vei koya me nona. Na lagilagi, na cecere, na rokovi. Praise the Lord. Na vaka meda masu, e? Meda masu, meda sa vakavinavinaka ga, meda vakacaucautaka tu ga na noda Kalou, e? Kila ni da masu, se meda vakacaucautaka tu ga na Kalou. Na veika e tu lomada e sa kila oti tu na Kalou, e? E kila vakamatata sara tu ga na Kalou, e? Au via kauti kina dua tale dua na tikina na Same na kena wase 37. Amen. E tukuni tiko kina na, tukuni tiko na nona vosa. Tikina e 4, e? E tikina e 4. Wase 37, tikina e 4. E tukuni tiko na tikina oqo. Ia mo rekitaki Jiova. Ena solia vei iko ko koya na ka o sa gadreva na yalomu. E se tukuna vakamatata sara tu ga na nona vosa ya, meda rekitaki Jiova tu ga. Meda vakacaucau tiko tu ga, meda vakavinavinaka tiko tu ga. Ia na Kalou e sa kila vinaka tu mai na ka e tu lomada, e? E tale na vakasama ko tukuna tiko ya. O keda kece mada ga au sa experience taka tale ga ya. E vuqa na gauna eda sa sega ni rawa meda tukuna vua na Kalou na ka eda gadreva. E tikotiko vinaka ga e lomada. Io, da sa vakacaucautaki koya tu, Turaga vinaka vakalevu qo, Turaga vinaka vakalevu. Mo ni rokovi, mo ni doka. O kemuni na dauniveibuli, na cava soti. Eda kidacala ga ko sa na ka da gadreva tu. E sotavi sara ga ya. Io, baleta ko na cava? Veivakadeitaki sara tiko ga na tikina qo, Same 37. Ko sa kila oti tu. Na tamata ko ira dau cava? Dau vakavinavinaka vua na Kalou. Ya na vuna ko e kaya tiko kina na masu na Maciu 6. Ni ko bera mada ga ni ko qai tukuna, ko sa kila na cava na lomada. But the spirit of worship, ni vakayagataki na praise. Na yalo e marau, e rekitaka na Kalou, ni ko sa via vakacaucautaki koya tu ga. Qo e dua na personal experience, e dina kina na Nemaia ya na kena wase 8 na tikina e 10. The strength of the Lord is my strength. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. Baleta out of joy, ko e tukuna tiko na Same, o Tevita kaya ko koya, kila, o yau noqu, meu rekitaki Jiova ga. Noqu bula kece, o yau meu rekitaki Jiova ga. Baleta na veitalanoa ni praise e veisemati kei na vosa na reki. Amen. Baleta ni da na marau, keda na excited, o keda na lagasere, eda na express taka na tebe ni gusuda, na kena ivukivuki, era rai ga mai, era na kila ni keda cava? Marau tiko. Eda na veitalanoa mada ga, sa na out of our conversation. Wele, sa rui vinaka na Kalou. Praise the Lord. Amen. Sa na vaka tu ga ya, out of excitement na ka, ia na ka baleti keda, it's been taken care of. Amen. Baleta ni da vakamarautaka na Kalou oqo, na Kalou ena marau, ena qaravi keda. Me vaka na nona vosa ni yalayala. Ko koya ka koya na meet taka noda needs. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kila, au vakasamataka sara na masu, e. Ni da masu, ni da vakacaucautaka tu na Kalou, e. E lomaqu, dua na ka na noqu dau vinakata tu. Au na via wasea vakalekaleka dua noqu testimony. Dau lomaqu dau vinakata tu me se bera na nodatou mai dabe nikua, me dau, me voli e dua noqu, e rua. Sa tiko e dua noqu vinivo, sa vo tale e tiko e rua. Io, e toka lo ga e lomaqu, noqu vakanananu tiko ga, io, e sega ni tu mo masulaka, se mo tukuna vua na Kalou. Na ka au raica kina na nona tali na Kalou, o koya e wilika sara ga mai o koya na ka e tu lomada. Na gauna au tiko kina i vale, sa yaco sara mai e dua na vada. Lako mai o koya me kerekere o koya vei au. Au kaya sara vei koya, kua ni leqa nau. Au na vukei iko. Oti ga au sa kauta na ka e gadreva, au kauta vei koya. Kila ni solia mai o koya e dua na bag. Na ka sara ga e tu na lomaqu, na ka au vinakata tu, e. Io, au sega ni masulaka. Ia na Kalou e kila tu na ka e tu lomaqu, e. Na gauna au sa yaco i vale au sa lai dolava. O, Turaga, au sa tekiduru ga, au vakavinavinaka vua na Kalou. Ni kila tu o koya na ka e tu lomaqu, isa Turaga, vinaka vakalevu na ka au vinakata. E sa tu qo e loma ni kato. Exactly, e rua na ka au vinakata, na rua na vinivoi, e rua na vinivoi. E tu loma. Io, au sa vakavinavinakataka ga na Kalou. Amen. Hallelujah. Kauta vei kedatou lesu tale ke na vakasama. Na vuna e vakauqeti keda meda cabora na noda masu ni vakacaucau. Cava na vuna e vakauqeti keda kina meda dau cabora na noda masu ni vakacaucau, e? Da katolu ni nodatou vakasama. Tou na raica qoka, ena vukei kedatou na Same 63, 3 kei 4. Same 63, tikina e 3 kei 4, vakatoka vaqo na kena rorogo. Ni sa vinaka na nomuni loloma, ka ca na bula. Hallelujah. Ena vakavinavinaka kina vei kemuni na tebe ni gusuqu. Kena va, na tikina e 4, kau na vosa vinakataki kemuni vakaoqo, niu sa bula tiko, ka na dodoka cake na ligaqu ena yacamuni. Amen. Da raica qoka, baci o daunisame tale qoka. Amen. Raica tu o koya, ka koya, ni sa vinaka na nomuni loloma, ka ca na cava? Ca na bula. E? Ratu sa tu ga koya. Turaga, na nomuni loloma, na nomuni talei, na nomuni lagilagi, e vinaka cake, e ca na cava? E ca meu bula tiko. E? Na nona sa raica tiko o koya na ka kece o koya rawata e cava? Mai vua na Kalou. Ka koya sa ca na bula, sa draluka vei koya na bula. Qai siro sobu na vakasama qo, qai kena vaqo. Ena vakavinavinaka kina vei kemuni na cava? Na tebe ni gusuqu. Sa rauta me tukuna o koya mai na tikina tou sa wilika oti. Ena veisiga taucoko ka bogi kaya e cava? E ia tu ga o koya na cava? Na vakacaucautaka na Kalou, vakavinavinakataka na Kalou. Qai kena tikina e 4, kena kena vaqo. Kau na vosa vakavinakataki kemuni vakaoqo, niu sa bula tiko, kau na dodoka cake na ligaqu ena yacamuni. A qai vakatusa o koya na gauna nona bula tiko qoka, ena ia tu ga o koya na cava? Na vakavinavinaka. Vakabauta e bolei keda na tikina qoka, na daunisame. Ka kece tu vei koya, qai raica o koya na nona vinaka e tu mai vua na Kalou, qai kaya o koya me yacova na nona bula tiko, ena vakavinavinaka, ena vakavinavinakataka tiko ga na Kalou qoka. Baleta ni taka ga mai vei koya na vurevure ni ka e gadreva tiko, ka vakabauta vei keda tale ga, levu sara na ka da gadreva tu. Vakavinavinakataka tu mada ga na Kalou. Vakavinavinaka. Kalou sa kila oti tiko na ka iko gadreva. Nomu itavi ga mo cava? Vakavinavinakataka na Kalou qoka. Ko na Same 50 tikina e 23, meu wilika tale ga yani, o koya sa vakacabora na vakavinavinaka sa vakacaucautaki au. Amen. A sacrifice of thanksgiving, it honors God. Au vakavinavinaka ni kedatou mai vakavinavinaka na vakacaucau, vakavavalagi e rau vaka me rau duidui, e. Vakacaucau, adoration, kevaka eda laveta na Kalou. Ia tukuna tiko o Paula vei ira na Iperiu ya, ni ko koya e rau isoro ruarua. Ka talei, baleta na adoration, it's a sacrifice that pleases God. Amen. So, ni da bula tu ena bula ni vakacaucautaka na Kalou, meda laveta tu ga na drotini Jiova. Vakacaucautaki koya tu ena veigauna kece, na vakatutusa tu ni tebe ni gusuda. Kila na cava, e ki sara tu ga, e tick tiko mai lomalagi, ni keep on pleasing him. E? Sa rauta me na qai qaravi keda ko koya na ka eda gagadre kina na lomada. Baleta ni sa desire na lomada meda vakamarautaki koya tiko ga. E, ni da sa soro tu ga vei koya ena bula ni vakacaucau. Ia qo, qai kaya tale o Tevita kei na Same 50:23. Na vakavinavinaka, a isoro e rokovi kina ko koya. E dokai kina na Kalou. A inaki ga noda lotu, meda mai doka, laveta, rokova, ka, ia, ka doka, vakacaucautaka na Kalou qo. Ia na bula ni vakavinavinaka, kevaka sa tiki tu ni vakatutusa tu ga ni tebe ni gusuda, e sa laveti tu ga na Kalou na noda bula. Levu na gauna da vakalusia tu na tebe ni gusu qo, na veitalanoataka. E tukuna o Jemesa, e rawa vakacava ni gusu ga qo, e ia tu kina na vakavinavinaka. Dua tale na gauna, dua tale na mata ni waitani e tou vure mai kina. Me vukei keda na Kalou ena vakasama qo. Kevaka da via continuously semesema tu ga na noda bula ni vakavinavinaka, ni vakamarautaka tiko na Kalou, ka laveta tiko na Kalou levu qo, meda vakavulici keda. Me discipline na tebe ni gusu qo. Me laveta tiko na Kalou ena bula ni vakacaucau. Ka me vakatusa tiko ena bula ni vakavinavinaka. Baleta sa rui ka levu na ka e cakava vei keda na Kalou. E sega ni wili rawa. Ni da na raica rawa, ena vutuniyau na lomada. Me da dau vakavinavinakataki koya tiko ena veigauna, e? Amen. Da na raica na Same 103. Amen. 1 me yacova na 4. Same 103, 1 me yacova na 4. Vaka toka vaqo na kena rorogo: Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Hallelujah. Io, na ka kece ga sa tu e lomaqu, me vakavinavinaka ki na yacana tabu. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, io mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na rusa. O koya sa vakaisalataki iko ena ka ni loloma. Amen. Kei na ivalavala vakayalololoma sara. Hallelujah. Talei na tikina qoka. Sa rauta me da ia na vakavinavinaka se vakacaucautaka na Kalou qoka. Na levu na ka e vakayacora tu. Matai mada, vakacava na gauna da tauvimate tu kina? Ni da tauvimate, se dua na wekada e tauvimate, na gauna e bula mai kina, na cava da dau wasea? Da dau tukuna ga na cava? Sega tale ni dua, sega mai vale bula mai vei na Kalou. Hallelujah. Se kevaka e dua mada e vakabulai koya, kila da na Kalou qo e vakayagataki Sister Mere me yaya ni cakacaka me bula kina o yau. Koya sa na ka ga na Kalou qo, na Kalou qo ka koya cava? Hallelujah. Na Kalou qo ka ga e vakabulai au. Sa dodonu ga me nona na cava? Na vakacaucau. Sega ga ni tauvimate, kena ivaqoka. O koya mada ga e bokoca na noda cava? Valavala ca. Na noda ivalavala ca. O koya mada ga qoka e bokoca na noda ivalavala ca. Lesu tale mai vei au na tiki ni Vola Tabu, Matai ni Joni, wase 1, tikina e 9. Vaka vaqo na kena rorogo. Hallelujah. Ke o ni vakatusa na nomuni valavala ca, e yalodina, e yalododonu ko koya me bokoca na nomu ivalavala ca, ka vakasavasavataki iko mai na ka kece ga e sega ni dodonu. E sega ni dua na ivalavala ca e sega ni bokoca na Kalou qoka. Hallelujah. So na gauna da nanuma tu, au sa skua mada ni lai lotu. Na ivalavala ca qo, au kila ga o yau, sega tale ni dua, na Kalou na sega ni vosota. Veivakadeitaki o Joni vei keda na mataka nikua, vei keda na siga nikua, ni cava? O Jisu o koya e bokoca kece na ivalavala ca. Me qai cava, me qai sega me da praise-taka na Kalou. Ka ga da cakava, Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Me nomuni tu ga na lagilagi. Hallelujah. Me nomuni na cecere ena veigauna kece. Praise the Lord. Amen. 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 Tikina tale o seti mai ko gi, au dau marautaka na Same 103. Tou vulica Tevita tiko ga vakalevu na bula ni praise, e? Baleta, it's his life, e? It's more than ka ga e tukuna tu Tevita ni gusuna. Koya e experience-taka e nona bula, e sarava, e vakadinadinataka na ka levu ni e cakavi koya na Kalou, e. So no wonder me sa sinai tu ga na yalona na vakavinavinaka. I ke, na nona mai vakatutusa i ke, koya sa vosa tale vei koya, qai dusia na yalona. Yaloqu, mo vakavinavinaka vei Jiova. Amen. So kena ibalebale ko koya, lip service is not enough. E? Keitou laveta tiko na bibi ni noda vakatusa ena tebe ni gusuda. E mai yameda na laveti tiko ni Kalou vinaka qo, se nona vakavinavinakataki tiko na Kalou. Io, Tevita ni sa sinai vutu coqacoqa ena vakavinavinaka, lip service was not enough. Ko sa irovi koya ki loma, qai dusia na yalona, qai kaya ko, yaloqu mo vakavinavinakataki Jiova. E vakatolu na nona cavuta i ke. Talei, e? Vakavinavinaka, na tikiqu ni yagoqu kece mai loma. Vakasamataka na gacagaca kece e tu i loma qo. E kaya ko Tevita me ra dui tukuna vakatusa mai na nodra vakavinavinaka vua na Kalou. Qai tolu na ka levu e kaya ko e ke, vuna e sa vasinaiti kina, ni kaya ko e, kakua ni qai guilecava na veika ni loloma kece ga. E dina, e so na gauna da take it for granted, da wasewasea. Ka lelevu, ka lalai, count your blessing. Amen. Count your blessing. Wilika tiko, qai vakavinavinakataka tiko ga na Kalou, me kakua ni mudu na vakatutusa ni vakavinavinaka. Matai, kaya koya, bokoca noqu ivalavala ca kece ga. Na ivalavala ca ga na vu ni tauvimate. Ni sa yali ga na ivalavala ca, sa suka mai na bula vinaka. Ni sa kune ga na bula vinaka, qai kaya ko koya, kena vavalagi, e matata sara tiko ga, I think in Good News. Tukuni tiko, you kept me away from the grave. E? Baleta na ivalavala ca e vu ni tauvimate, tauvimate veikau tiko vakatotolo ki na ibulubulu. Ni sa yali ga na ivalavala ca, e vakila o Tevita, yali ga na ivalavala ca, e kune na bula vinaka. Ni sa kune ga na bula vinaka, o bulubulu e sogo. Emeni. E vakasinaiti na tamata ni Kalou oqo, baleta ko koya e raica, e wilika ka lelevu, ka lalai e cakava vua na Kalou. No wonder. Sa kaya ko koya, it's more than na noqu vakatusa tiko na vinaka ni Kalou oqo. O koya mada ga e kaya tale na Same 16, na noqu vinaka sa vu mai vei kemuni Jiova. Amen. Na vinaka ni vinaka ni vinaka e vu tiko mai vua na Kalou. Au vakabauta ni tou marautaka kina ni rawa ni vukea na noda bula ni masu. Sega wale mada ga ni masu. Vakatutusa ena veigauna. Raica tu mada ga, rai tu mada ga, sarava tu na lagilagi ni Kalou oqo, da qai vakacaucautaki koya tu, ni vakatusa tu na tebe ni gusu qo. Se vakacava, da qai dusi tiko i lomada, me da qai kaya, come on, yaloqu, vakavinavinaka tiko vua na Kalou qo, e? Amen. Au via wasea tale ga na tikina ko tiko na Aisea. Amen. Aisea na kena wase 6, tikina e 1 ki na 9, ia e talevi au na tikina e 5. 5, 6 kei na 7. Vaqo na tikina e 5, au a qai kaya, isa ko i au. Niu sa ca, niu sa tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Au sa tiko tale ga kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Ni sa raica na Tui ko Jiova ni lewe vuqa na mataqu. Tikina e 6. Sa qai vuka mai vei au e dua vei ira na serafimi. A sa taura na ligaqu ena qiliso sa waqa tu, sa kauta na saga ni buka mai na icabocabo ni soro, a sa tara kina na gusuqu, ka kaya, raica, sa tau oqo ki na tebe ni gusumu, a sa takali na nomu caka cala, ka sa bokoci na nomu ivalavala ca. Amen. Amen. Na yavu ni na noqu dau masu, au dau vakacaucautaka na Kalou. Oya na noqu vakavinavinakataka na noqu nanuma lesu tale, kila, na gauna au se bera ni cavu kalawa mai kina na yasana na Kalou, e. Au kila, o yau e dua e dau gusu, tebe ni gusu qeleqelewa. E dau, era kilai au vinaka tu na noqu itokani. Kila, au vakavinavinakataka na Kalou na gauna au sa mai ciqomi Jisu kina. Hallelujah. Kila, au vakavinavinakataka, e veisautaka sara ga na vakarau ni noqu vosavosa, na ka au tukuna, me Hallelujah. Me vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Kila, au via vakavinavinakataka na Kalou. Hallelujah. Amen. Na vu ni veika e vakayaco na noqu bula, au vakavinavinakataka na Kalou. Amen. Vinaka. Tiko ga na vakavinavinaka, au lai vakasamataka sara na Vakatakila wase 4, e? Ka ni vaqo, ira na ka bula e va, na qase e 24, na veisiga kei na bogi, ka ni vaqo, era tekicuva, luvata na nodra isala vakatui, qai ra cavuta vata tu, e dodonu, e dodonu, e dodonu na cava? Na Kalou ni lewe vuqa. O ira mada ga vakabauta, ira na tamata yalosavasava. E? Era sa tu mai lomalagi. Qai ra raica tiko na bibi ni Kalou qoka, na ka levu e cakava na Kalou na nodra bula, siga kei na bogi, era vakatusa tu, e dodonu, e dodonu, e dodonu na Kalou ni lewe vuqa. Sa toboki keda na noda gauna. Au vinakata meu lesuva tale na vica na vakasama keitou a veitalanoataka. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, tovolea me tiki tiko ni nomu bula na masu ni vakacaucautaka na Kalou, na masu ni vakavinavinaka na Kalou. Baleta na cava? O koya na dauniveibuli. E tu kece ga vei koya na ka kece. Na ka o rawata tu qori, na ka o sakitaka tu qori, e sega ni vukumu, ena vukuna na cava? Na noda Kalou qori. Vaya na veigauna kece ni noda masu, e dodonu me tiki tiko ni nomu qaqa ni masu na vakavinavinakataka na Kalou. Ke sega, kila na cava? Au vakabauta ni da na raica o iko sa rui too greedy, selfish. Iko nanumi iko ga vakaiko, iko sega ni veivakacaucautaka na Kalou qoka. Vata kei na kena ikarua, da raica na daunisame. Daunisame me vaka keitou sa wilika tiko, keitou veitauraki tiko kina. O koya e tu kece vei koya na ka kece. Io, raica o koya na nona vinaka, na nona rawa ka, na nona bula vinaka e cava? Na Kalou ga, e sega tale e dua. Io, so na gauna keda dau vederica sara na ka levu me dua na ka e yaco, meda qai vakavinavinaka. Vakacava na nomu yadra na mataka lailai? Se tatuki tiko na uto qori. E? Keda vakarau e dua na matanisiga vou. So era kaloucani, era cava? Era sega ni yadrava e dua na siga vou. Ni rawa vei iko kei au me daru yadrava e dua tale na siga vou. Se vadugu tiko na uto qori. Vakacaucautaka na Kalou. Dabe mada ga, vakavinavinaka, Turaga. Vinaka vakalevu niu sa yadra tale mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga niu rawa tale niu kidavaka dua na siga vou. Ni se taucoko vinaka tu na bula, na vakasama, bulabula vinaka na noqu. E so mada ga era gadreva mada ga me ra tucake mai na nodra idavodavo. So era tauvimate tu. Ia sa noqu masu vei keda na vakarorogo tiko. Ke dua na ka me tiki tiko ni nomu masu, se na veisiga, se sega ni ka meda masu ga. Na gauna mada ga au masini kana tiko nana, sasamaki tiko se cava, vavinavinakataka tiko na Kalou. Vavinavinaka tiko na Kalou. Kila na cava? Na ka o gadreva tu qori, o se bera mada ga ni o kerea e cava? Sa sotavi iko na Kalou. Sa noqu masu ni na vakalougatataka na Kalou vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vakauasivi o keitou na dabe tu qo, keitou sa kila na kena talei, na kena vinaka. Meda duavata, meda vakacaucautaka, vakavinavinakataka na Kalou. Kerea ga meda cuva sobu me dua na noda masu. Amen. Na ka sureti keda na vakarorogo tiko mai, nomu icolacola, dua vata kei keitou ni da na kauta vata vua na Kalou ena masu. Haleluya. Ki vei kemuni Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, na Tama i Jisu Karisito na neimami iVakabula, na Kalou levu e veibuli, na Kalou yalewa e Tama ni gauna tawamudu. Keimami rokova, keimami lagita, keimami dokai kemuni na Kalou levu vakaiukuuku ena gauna vinaka oqo. Sa dina, sa dodonu ga mo ni rokovi, kilikili tiko ga mo ni dokai. Keimami dua vata kei ira na lewe i lomalagi yalosavasava era cuva ena siga kei na bogi, ka ra vakatusa me rokovi, me rokovi na Kalou ko Jiova. Ke dua me uasivi cake na nona rokovi kemuni, lagiti kemuni ka dokai kemuni, sai keimami na bulibuli talei ni ligamuni, ka keimami a vakacalakataka na bula ni keimami ka digidigi na Kalou ka lutu ki na ivalavala ca. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veivakatamani, vinaka vakalevu na veivakataukenitaki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Ena siga vinaka nikua keimami vakavinavinaka ni rawa Turaga ni ko ni mai vosa tale. Vakananumi keimami na Kalou ena bibi ni ka ko ni waraka, ko ni namaka na bula ni vakacaucautaki kemuni. Tamaqu, ena siga vinaka nikua keimami sa vakaio ni keimami sa vuli mai vei kemuni Turaga, ni na veisau na neimami vakatutusa, ni na tekivu me keimami na vakatusa mai na tebe ni gusu i keimami, ka keimami na dusi ki loma i keimami, yaloqu mo rekitaki Jiova. Vinaka vakalevu Tamaqu na nodra bula na luvemuni era sema bula mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Keimami sa masu ena vukuna e dua na nau, keimami sa masu ena vukuna e dua na cauravou, dua na goneyalewa, e dua na nomuni isolisoli na Kalou. Tamaqu, vinaka vakalevu ni na yaco na veisereki ena mana kei na kaukauwa ni nomuni vosa. Me na yaco na bula Turaga ena veibula yadudua oqo. Ni na rawa ni ko ni vukei keimami na Kalou me veisautaki na neimami raici kemuni Turaga Jisu. Ni kemuni Turaga oqo ga na gagadre ni lomamuni. Me keimami cuva ka qaravi kemuni, beta oqo na ilesilesi ni tamata yadudua kece ga. Vinaka vakalevu Tamaqu na tabana ni veiqaravi oqo. Ni ko ni na ceguva tiko ena veigauna kece sara, ka me dewadewa tiko ni lomamuni na Kalou ena kena vakaleleci lesu na yalo ki vei kemuni me kunea na bula. Sa neimami masu oqo na Kalou ni keimami sa soro na yalo malumalumu, ka keimami vakavinavinakataki kemuni ni ko ni vakaio kina. Beta oqo na lomamuni me keimami bula vinaka vakayago, vakayalo ka vakasama. Me suka na rokovi, na lagilagi kei na dokai me nomuni tiko ga. Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Amen.